Hai guys, ya selamat datang di dunia Kembara Anoa. Hari ini kita masuk lagi di hutan, di lokasi yang berbeda dan masih di tanah Buton. Yuk, ya jangan lama-lama, kita ke sana. Oke. Guys, saat ini kita akan menyiapkan makan siang atau lunch dan saya sementara menyiapkan bahan makanan untuk dimasak. Ya, inilah bahan-bahannya. Ya, wortel, ya kentang, kol, tomat, bawang merah, bawang putih. Kami akan membuat sayur legend, makanan sehat buat pencinta alam. Oke?
Guys, sambil menunggu yang menantikan masakan ini, silakan menikmati panorama keindahan hutan ini. Welcome, kita bersama Kembara Anwar.